Jednego doktora wezwali rozwaltko na dyżur, bo do lazaretu przywieźli aż 3 połamanych chłopów. No i nie mieli gibko tyle doktorów, żeby wszystkich tych chłopów obsłużyli. No i ten doktor padł, no a to z jednego wypadku, 3 aż połamanych chłopów. No go to, no dobre, zaraz się podejmę na leczenia, no ale pierwsze się muszę spytać, co to im się stało. No i przychodzi tego pierwszego chłopa i go do, co się panu stało, że pan jest taki połamany? A on padł, ach panie doktorze, ja sam nie wiem, co mi się stało. Wiecie doktorze, ja nigdy nie dostawał urlopu. Dycko bez lato tego urlopu mi nie chcieli dać, no roz też mi dali urlop i że jechał z delegacji taki rod do chałupy. No ale przychodzę do chałupy, dziwum się, moja baba zaskoczono, leży sago w łóżku. I padł, nie zderkusie, moja baba mnie zdradza, bo moja baba nigdy nie leży sago w łóżku. No i padł se, no musi tu być jakiś kochanek. No i szukam. Wszędzie szukam, panie doktorze, za zaciągaczkami, za łóżkami, za gardinami. No nie ma żadnego chłopa. No już nie wiedział co i padł se ja, jeszcze zajrzę na balkon. Dziwą się, derkusie, je tam ten pierun. Pod balkonem leżą na dece, udało, że się opalo, w samych batkach. I se padł tak, ja wyskoczył z tego balkonu, ale ja ci pokorze. Zaleciał rzek do kuchni, wytargał rzek lodówka i ściepał rzek na niego ta lodówka. Ale co? Ten kabel z tej lodówki mi się owinął o noga i mnie pociągnął i o spod, no i taki połamany. No i doktor go do, aha, no rozumie. No idzie ku temu drugiemu chłopie, no a ty chłopie, co ci się stało? A on go do, nie wiem panie doktorze, co mi się stało. Ja też dostał urlop. I se padł, no nie stać mnie, żeby jechać. No toż to se wziął deka, seblił się do majtek, położył deka pod balkonem, chciał się trochę popalać. No a rozdziwą się, jakiś chłop wylazuje na balkon i lodówka na mnie ściepuje. No i taki, że połamany. Aha, panie doktor. No a ten trzeci pan, co się panu stało? On mówi, nie wiem panie doktorze, co mi się stało, ja w ogóle nie wiem. Ja se siedza spokojnie w lodówce. Była se rozstarka ze starzykiem. No takie już rychtyk stare to były starzyki. No ale jednego razu, bo dysko mi się tak mierzło i jednego wieczora ten starzyk padł. Gdyś pójdź babo se siednymy tak do kupy i muno se tak co wypijemy, jaki kieliszeczek, gdyś jeszcze teraz dowiomimy, że se możemy wypić. No i ta baba go do, wiesz co, iść tam do piwnicy, tam jeszcze rosną, mają te takie stare flaszki stoją, może tam znajdziesz, jako gorzołeczka jeszcze tako lekszo. No i ten chłop idzie z los do tej piwnicy, ale zagląda gdzieś tam te wszystkie flaszki, już takie umazane, tela marasu, bo one już tam tak długo stoły, no ale zejrzał tam jakoś jedna kartka była, zagląda koniak. O, koniaczek padł, no toż to wezna, wypijemy se z moją babą. No i wzięli, otworzyli ta flaszka, wypili se każdy po kieliszku. No i ta baba go, to ty dobre to je, weź jeszcze polej po jednym kieliszku. Pojedli i ten starzyk go, to ty babo mnie jakoś, lygaj do łóżka, mnie coś bierze. No derkusie, jak skoczyli tego łóżka, to całki wieczór z tego łóżka nie wyleźli, całki dzień. Potem już byli tak wykończeni i ta baba go do, łobejrzyj no co tam pisało na tej flaszce, bo ją się wykończa. Hop go do, no wiesz, bo ta flaszka taka zmazana, ta kartka, zetrzył to i zaglądał, a wiecie co tam pisało? Koniak nie może, 3 krople na wiadro.